Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bareng lagi bersama saya Feby Roster. Apa kabar teman-teman semua? Semoga teman-teman sehat selalu, panjang umur dan banyak rezekinya. Oke, di video kali ini kita akan membahas satu komentar ya bosku tentang bagaimana cara menyembuhkan ngorok pada ayam. Karena memang di musim penghujan seperti ini pasti banyak ayam-ayam yang mulai terserang penyakit ya. Jadi seperti apa videonya? Sebelumnya jangan lupa untuk like, komen, dan subscribe ya teman-teman. Karena dukungan dari teman-teman sangat bermanfaat buat saya. Oke, seperti apa videonya? Seperti apa keseruannya? Ikutin terus video ini, tonton terus video ini sampai selesai. Yuk! I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate. Kita lanjut. Jadi di video kita kali ini kita akan menjawab sebuah pertanyaan, bagaimana cara kita untuk mengobati ayam yang mulai ngorok ya bosku. Nah, jadi di video kali ini kita akan bahas tuntas dan semoga video ini bisa bermanfaat untuk teman-teman semua ya. Oke bosku, biasanya faktor ayam ngorok itu ada beberapa hal. Yang pertama biasanya karena cuaca, yang kedua itu biasanya karena kebersihan kandang. Jadi ayam bisa ngorok ketika kebersihan kandang kurang terjaga dan tentunya karena cuaca yang mungkin sedang tidak mendukung ya bosku. Biasanya itu penyebab utama ayam bisa ngorok. Nah jadi teman-teman ikutin terus videonya bagaimana cara saya menyembuhkan ngorok pada ayam. Lanjut terus ya. Bosku, seperti apa penyembuhan ayam yang ngorok? Nah kebetulan di sini saya ada ayam yang usia 3 bulan ini ya. Biasanya usia-usia seperti ini itu rentan gitu ya. Rentan sekali ngorok karena daya tahan tubuhnya belum kuat gitu ya. Nah makanya tentunya kita harus selalu mempersiapkan jamuan untuk menjaga daya tahan tubuh si ayam. Kalau untuk ayam dewasa itu biasanya faktor ketiganya ketika ngorok itu ketika sudah dijemur, udah ngos-ngosan, itu langsung kita kasih minum. Nah saya sarankan nanti kedepannya buat kalau misalkan udah dijemur itu jangan dulu dikasih minum, usahakan ya teman-teman. Karena memang itu salah satu penyebab ayam ngorok ya. Biarkan saja umbar dulu sampai si ayam udah bener-bener nggak ngos-ngosan lagi ya bosku. Nah jadi tips yang saya lakukan adalah ketika menyembuhkan ayam ngorok, yang pertama itu saya menggunakan tetrakol ya teman-teman. Ini sering saya lakukan ketika ayam saya mulai sakit atau ngorok ya. Dan tentunya kita pisahkan dari ayam yang lain gitu ya, takut tertular gitu ya. Dan cara pemakaiannya adalah kita pakai 3 tetrakol setiap hari sampai ayam benar-benar sembuh. Jadi yang pertama, yang kedua itu kita kasih dilolohkan. Nah, jadi 3 butir itu duanya kita lolohin, yang satunya kita buka kapsulnya dan kita lolohkan. Ya, jadi seperti itu. Dan yang kedua itu pakai amoksilin. Jadi 3 tetrakol, 1 amoksilin. Itu kita lakukan setiap hari ya, teman-teman. Jadi sehari itu pagi sama sore kita kasih 3-3 gitu ya. Dan amoksilinnya 1. Itu kita rutin pakai, bahkan ada salah satu ayam saya yang udah
ngorok parah gitu ya. Jadi teman-teman jangan panik gitu ya. Yang pertama yang harus kita lakukan adalah yang paling utama itu adalah pencegahan gitu ya. Karena setelah seperti itu ya mudah-mudahan efektif ketika kita obatin. Kalau tidak ya mungkin ayam bisa ninggoy ya. Nah, jadi yang saya lakukan adalah itu ya kita kasih tetrakol, kita kasih amoxilin. Itu benar-benar saya rutin pagi sama sore. Saya punya salah satu ayam jantan saya yang udah pernah ngorok parah, bahkan sampai ngap-ngapan, sampai nggak bisa berdiri. Tapi alhamdulillah sampai hari ini dia sudah sembuh. Kita lihat ayamnya ya. Bosku, ada yang masih ingat sama si Bubut? Nah, ini kakaknya si Baxter sama si Roger ya bosku. Ini pernah ya ngorok parah ya bosku. Ini sampai ngap-ngapan, bahkan saya nggak tahu ini bisa sembuh atau enggak ya. Nah, tapi saya bertanya sama para penghobi ya, tentunya para senior-senior di kota saya, bagaimana cara menyembuhkan hal tersebut. Itu ternyata saya dikasih tahu dengan cara seperti itu. Kita kasih tetrakol sama amoxilin. Dan selama 1 minggu berturut-turut itu saya pakai pagi sore. Itu usahakan ketika dikasih makan itu pastikan kalau misalkan ayam udah kena seperti itu pasti nggak mau makan, itu dilohin aja ya teman-teman. Itu rutin 1 minggu sore pagi itu saya pakai tetrakol. Nah, jadi buat teman-teman di cuaca seperti ini itu jangan sampai kita telat jajamuan ya, karena memang di kondisi cuaca pancaroba seperti ini ayam-ayam itu mudah terserang penyakit gitu ya. Apalagi cuacanya kalau malam dingin, usahakan malam kita kasih makan sedikit agar perutnya itu enggak terlalu kosong ya. Itu biasanya saya lakukan agar paginya kita bisa kasih makan lagi. Oke bosku, saya nggak bisa contohin ngelolohinnya ya, karena takut kena pelanggaran nanti di YouTube gitu ya. Dan nanti teman-teman lakukan saja di rumah, mudah-mudahan itu bermanfaat, dan mudah-mudahan juga ayam yang teman-teman lagi obatin itu bisa sembuh total ya, seperti si Bubut ini ya. Karena sama ini udah parah banget waktu itu, jadi sempat dia dititipin mau dirawat ya, ternyata di kandang teman saya itu lagi ada yang kena gitu ya, keserang, akhirnya nular. Udah gitu saya cepat-cepat ambil ayamnya dan saya obatin ya teman-teman. Oke teman-teman, itu saja video kita kali ini. Mudah-mudahan apa yang saya sharingkan bermanfaat, dan tentunya teman-teman ayam yang teman-teman sedang obati mudah-mudahan diberi kesembuhan ya teman-teman. Dan tentunya saya ingatkan lagi untuk terus like, komen, dan subscribe ya, karena dukungan dari teman-teman sangat bermanfaat untuk saya ya teman-teman, untuk lebih semangat lagi saya membangun channel ini ya teman-teman. See you next video. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.